Okay, bumm, servus. Nächste Runden bei Mad Max. Pass auf, was steht noch? Zerstöre Dim Rims Kolonnenlaster. Ja gut, den hammer aa noch, gell? Pass auf, do drin irgendwas? Nee, oder? Halt die Schnauze, Mann. Steig ei. Ich geh wieder raus in die Wüste. Ja, pass auf, der Kolonnenlaster. I think the profane camps of the Scrotus hordes. Ja, pass auf. Wo is denn der? Do rum. Scheiße. Wir könnten aber aa, wart einmal, zum Warmwerden. Das Krähennest. Schau ma do oben. Wobei, fahr ma do mal. Ich probier's einmal, gell? Dann steht do wieder einer. Vollspacker. Schon wieder. Das war der Strafzettel. Der gschissene Kolonnenlaster. Wart einmal, wie schaut denn aus? Ja, hammer denn irgendwas zum Verbessern? Pass auf. Mehr Abwehr brauch ich. Kohle hab ich grad 367. Reparaturgeschwindigkeit. Ja, das geht noch net. Die Harpune. Ach so, dauert noch. Und den Donnerstecher gibt's noch net. Scheiße. Hammer Pech gehabt. Hey, wart einmal. Do herum. Ja, wer denn do rummert? Ach so. Ein alter Schrein. Got it, got it, got it. You shoot the flare. Burn to ashes. Hammer Hunger? Nee, oder? Diesmal net. Der Hunger kommt jetzt später. Und do hammer genau ein Schrottteil. Weg das. Zu 100 Prozent abgeschlossen. War furchtbar schwer. Ja, pass auf, der Herr Kolonnenlaster. Der is wieder fällig. Der müsst gleich do vorn sein, oder? Was sagt er dann? Links um mich, ich fahr gradaus. Immer der Nos noch. Was sagt er dann? Tommy. Pass auf, der Herr Kolonnenlaster. Der is do irgendwo unterwegs, gell, auf der Route. Komm mal do mit. Do könnten uns nämlich entgegenkommen, die Buben. Eventuell. Dim Rim's convoy. It's on the move. The gods are in our favor. We hunt him down with the magnum opus and Jawohl. Scheiße, machen mich fertig. The magical mojo is on the hood. There. Ja, bam, mein Auto is wieder gut beschädigt. Scheiße. Das freut mich net. Hab ich ihn erwischt? Schon, gell? Und zwar eiskalt. Und immer hab ich Munition dabei. Allerdings nicht viel. Scheiße. He's coming right at us. Alter, Schleichte. Gleich mal abserviert. The fuel tank. It's unprotected. Der Treibstofftank. Wobei, einer is noch da, gell? Ah, noch zwei. The red tank! The leader is Jawohl. Jawohl, ich hab en. Aber wie schaut's denn aus? Oh. Ich glaub, die wollen mich treffen. Smoke attracts scavengers. Eine Kühlerfigur. Und die bau ich mir. Ja, bau se hinten ani. Und dann bin ich fort. Seht das? Die Hauptmission hab ich. Au. Blöde Sau. Jump Paket, schick dich. Fashioned into a Hodor, huh? An unprofane figure. Alter, ich hab ein bissel schlechte Laune. These heathen. This is a job for Chief. Yes, Chief. He's a master of projectile and weapons and blastings. He'll know what to do with it. Ja, bumm, meine Kiste brennt. So ganz munter. Jawohl, der brennt genauso. Get to work. Jump Packet, mach dich ans Werk. Wart einmal. Dabei schnapp ich mir die Schrottteile. Aber zumindest haben wir die Hauptmission. Is schneller gegangen als gedacht, gell? Hätt ich net gemeint. Sind wir fertig? Alter, schick dich. Ich hab Termine. Wobei, ich lang schon. Steig ein. Ja, pass auf, jetzt fahren wir zu Gatkesh oder zu Jeet. Da sind wir. Nehmen wir das da. Für die Schrottcrew. Und ich glaub, da müssen wir mal schauen, in das Lager da. Da gibt's bestimmt was zum Abräumen. Aber jetzt räum ich den ab. Oder nicht? Der wollt nicht. Ja, was haben wir denn da? Ja, da springen die Buben. Moment, ich steig eh aus. Gibt's wieder Hiebe. Aufs Getriebe. Also wenn er mag. Und wieder einer. War der Rotliffel von hinten. Ja, pass auf, die haben ein Bauteil. Haben sie es da vorn? Schon, gell? Ein Bauteil für die Schrottcrew. Zwei von vier. Scheiße. Das war alles. Einen Schrott haben wir auch noch. Wo soll denn der sein? Baby, gib mir Schrott, hat er gesagt. Ist er da oben? Ja gut, abgeräumt. Ja, pass auf, Buam. Jetzt fahren wir. Ein Sniper. Räumen wir den ab. Wobei. Jetzt fahre mer erstmal zu Chief, gell? Ich mein, der hat e Mission für mich. Pass auf, der Chief wohnt da vorn, gell? Gleich ums Eck. Ich mein, ich muss ein bissel vorwärts kommen, gell? Hail, Five! Do you think Chief has the black powder cooking now? Was kocht er? Schwarzes Pulver. Ich brauch eh eins. Ich hab keine Munition mehr. Glint of glass. It's a shooter. Chief, Baby, ich komme. Da nämlich wieder ein Job. Ja, aber gehupft umeinander. Scheiße. Da ist schon wieder Schrotthändler. Collecting all that scrap, just drive off. Ja, die Schrottteile. Pass auf, den erwisch ich. Auf alle Fälle. Oh, ach so, nicht. Scheiße. Ja gut, das war's. Okay, Buam. Angriff abgeblasen. Da hab ich mich eindeutig verfahren. Aber die Schrottteile hätt ich nötig gehabt, gell? Für mein Geldbeutel. Holy, holy, holy! Ja, wie schaut denn aus? Sind wir bald um? Weg, das ist volle Munition. Und der Chief hat eine Mission, oder wie? Pass auf, können wir was bauen? Liefere Schrott, 500 Teile, haben wir nicht. Können wir was bauen? Nicht, oder? Da fehlt uns noch was. Ja gut, Chief. Wie schaut denn aus? Talon, huh? I hear it's possible to tear down the jaw with this. Oh, that sounds like Gutgash John. But it's possible. With a pinch of black magic. What do you know? Oh, you got balls the size of boojums. And you done us some good, granted. So hear me. You'll need to get your harpoon reinforced to get through that first gate. Easy. But your biggest hurdle are those hinges. That's why it all calls for some black magic. Explosives. Oh, yeah. With the Talon, build you an explosive jag tip, blow those hinges right off. Boom. Let's do it. Schwarze Magie. Wird eh mit Zeit. We got a powder cooked thanks to you. Baue den Donnerstecher. Aha. Ja gut, der Donnerstecher ist nicht mehr als ein Raketenwerfer, gell? Whatever helps us get some powder. Pass auf, der Donnerstecher. Und den können wir gleich mal ausbauen, oder? Tät ich sagen. Was sagt er denn? Verringert die Nachladezeit um 25 %. 300. Ja gut, her damit. Oh, I hear him calling. I hear him. Oh, do you? Big Chief in Gastown wants collecting. Shall we go get him? Pick a target! Pass auf, der Donnerstecher. Moment. Und Feuer frei. Weg das. Hey! What the hell you doing out here? Just practice. No need to get itchy trigger fingers. Ein handelsüblicher Raketenwerfer. Oh, it's a beauty, Saint. Such Ja, was das? Can you feel it? Huh? We're ready for the job. Huh? Ready as we'll ever be.